Sejidopa tikupasirani mafunso amene atolankhani anawafunsa Agon Kalindo komanso gulu lawo la Malawi First ndi mmene gululi linayankhira mafunso amenewo kuchokera kwa atolankhani. Taonera kuti ANRB ndi boma azipita madera amene sadakhaleko ndi mwayi olembesa chanzika ndi ndikumaka auza kuti bwerani muzizalembesa mutipase ziphaso zanu zina zakale kuti tizakupaseni fetereza chaka chamawa. Ndi mwano waukulu kwambiri tikunena pano Amalawi amene mukutionera ziwani kuti madera ambiri atumizako mabungwe afeki amene akulembesa kumeneko kumalemba anthu ngati za fetereza kuti azalandireso chimanga ndi fetereza chaka chamawa. Akumafuna nambala ya foni, akumafuna zina la munthu, zonsezo nichokuti anthu anamizidwe asusuke. Ndiyenu amene mmasusuka Amalawi amene mukutionera samalirani kwambiri. Mwachisanzo panopa ali kudera la Machinjiri chakwa Mbwanda uko kwa Luwanda uko akuchita kuyima pansewu ndikumalemba anthu. It is very, very unfair. Thank you. Thank you so much. And this takes us to the next part of our program, which is questions from journalists. So we are going to be asking you to introduce yourself, and then you pose the question to either of the high table. Thank you. All right, ini ndi Westin Katunga kuchokera Gonzati Radio and TV. Ndi awiri funso loyamba ndilokuza zionetsero zomwe mwalengeza mtsiku la lero kuti zichitika pa 8. Mwakhala muchitisa zionetsero mbuyo magulu osiyana CCTV pano kubwera gulu limene la Malawi First. Mukuona kuti zionetsero zimene zakhala zikubaladi zipatso zomwe inu mumakhala ndithu mukufuna. Funso lachiwiri ndi nkhani yomwe mwakamba kumalizira kwanu kuyankhula nkhani yokhudza kuti pali mabungwe ena amene akuyenda kumalemba anthu cholinga choti mwina atenge ndithu manambala aziphaso zimenezo. Mwina muli ndumbo nogwirika pa nkhani imeneyi kutengera kuti iyo ni nkhani ndi ma allegations ndithu akulu kwambiri. Zikomo. Ndikuthokozani kwambiri chifukwa cha mafunso anu anzeru awiri. Funso limene ndikufuna ndiyambe kuyankha ndilomaliziralo. Umboni ulipo ndipo tikunena pano amene mufuna umboniwo pitani ku Machinjiri kwa Mbwanda area kwa Luwanda mukapeza kumene koko kuli mabungwe osaziwika bwino akulemba anthu. Komanso funso loyamba lokhuzana ndi matemo. Boma ilili lidalowera amatemo ndipo alese akuziwa si zinthu zobisa ya matemo amathandiza kwambiri. Kuti muziwe kuti matemo amathandiza adamuthandiza Chakwera kuti alowe mboma umumu. Ndiye ife timapitirira kupanga mademo chifukwa timaziwa kuti mademo ndo othandiza kwambiri. Kaya tili ndi arrogant government or not koma ife tizapitirira chifukwa ndi ufulu wathu umene soli m'malamulo a dziko lino kuti anthu akhoza kumapanga zionesero. Zikomo. Okay. Ine ndi Cindy Kalimbuka from The Truth Malawi. Ndi mafunso awiri. Funso loyamba ndilokhuza na tax stamp kuti munapereka 10 days chaku MRA. Anthu akumanena kuti mwina maganizo anu ndiofuna kulimbikitsa kuzembesa katundu chifukwa choti mwina amati MRA ndi mbali imodzi yotetezera nkhani chitidwe ozembesa katundu chifukwa choti akazembesa katundu uja samaonesa kuti adusa pa malo ati achekedwa ndi MRA. Issue yachiwiri ndi yokhuzananso ndi lamulo la kumiki loti azigwisa ntchito chiphaso. Anthuso amanena kuti mwina munapereka kolakwika chifukwa choti kusintha lamulo liji ukufunika ku parliament. Ndi malo moti mwina mukana uza parliament kuti mwina asinthe lamulo chifukwa choti amiki ndi amene amangopanga implement zomwe a nyumba ya malamulo agwirizana apanga kale. Mwina iniyo kumbali yanu mukhoza kuyankha bwanji? Ndithokozeso kwambiri chifukwa cha mafunso anu anzeru kwambiri. Choyambirira ndinene kunena kuti AMRA chiganizo chimene apanga chokhala ndi mastampu ndi chabwino kwambiri koma chophonyeka chifukwa ngati akufuna kulimbikitsa anthu kuti asamathawe boda anayenera kumampasa munthu cha stampu cha yaulere kuti ikhale identification chomuziwisira kuti akamayenda pansewu aziwe kuti munthu uyu ndi wachilungamo
wadusa pa boda koma akufuna kuti munthu yemweyo alipire duty alipire Malawi Bureau of Standards ndi akalipire so sticker ye deposit chete pompano achita deposit 650 billion ma profit sanga gule zimene ndi kumampasa munthu ulere chifukwa that is the only way to encourage munthu kuti apite azidusa pa boda koma zikatero ndi kuti akuwapangisa anthu ajaso kuti azithawa bodayo ndimene ineyo ndikuonera government fusulano la chiwiri government it is a system simangogwira ntchito kungogwira aliyense payeka kutero kuti kulankhula panopa ena ali kucheni ku information akumverera zakazitape ndeti akudikiranso ife tomwe tiatengere nkhani ipite ku parliament akuyenera kutenga because is a national concern so asadikire ife kuti iso tiatengere nkhani tikane kuti ifuna tipita nayo ku parliament ndiye kutitola kumene koko that is why ife tikunena kuti tikupita pansewu chifukwa ili ndi boma losamva asatitenge ife ngati ana awo ya boma ili ndi lathu la ife even munthu wako mmisuku ali ndi ufulu kuima president mawa chifukwa zili malamulo aziko lino kungoenjezeraso nkhani ya stamp komanso malankhulidwe anthu ena amene akulankhula nena kuti ifeyo tikudana nkuti mwina anthu asamalipire msonkho wa MRA sizoona kodi pakati pa munthu amene walipira custom bwinobwino ndi kudutsa nkufika kunsika ndi amene wazemba amene amafunika kuti akhale ndi chizindikiro ndi uti amene amafunika kuti akhale ndi chizindikiro ndi amene waonetsa kukhulupirika kwake polipira msonkho amene uja akanamata stika ndiye pa period imene akadatha kulengeza kuti zinthu ziyende bwino ngati dziko akanayamba kuyenda period imene itatha katundu aliyense amene angampeze pansika alibe stika amene alibe stika akusonyeza kuti sanadutse pa boda koma aliyense amene amupeza ndi stika zosonyeza kuti yeyo ni nzika yabwino idadutsa pa boda nchifukwa chake ammatira chani stika ndiye nkhani imene tikulimbana nayo pano sikuti tikunena kuti ndi zolakwika koma njira imene atsatayo njolakwika chifukwa akumpanisha munthu amene wakhulupirika kale pofika pa boda nkulipira msonkho ndiye akumuwuza kuti popeza walipira msonkho kuti ife tidzakudziwe kuti wewe unalipira msonkho gula stika yomati pakatundu pamene pompane tunena kuti chilungamo palibe koma iwowo adikire nthawi ayike period alengeze kuti pofika period yakuti kuti tiyamba kuyenda mmashopu mmawarehouse kandi kuti katundu amene timpeza alibe stika tidziwa kuti sanalipire chani msonkho ndiye nzodabwitsa kuti wafuna kutsimikizira kunena kuti awa analipira msonkho ndiye akuti lipira pamene analipira lisita linayo zonse alinazo tikuona kuti pamene poboma sili kuyenda bwino koma sitikudabwa iyayi boma ilili zimene lingathe kuchita ndiye kulakwitsako zikomo mwinaso kungoonjezerapo kuti ngakhale olo amagalimoto amene akamachokera ku Songwe akafika pa Chilumba Garrison munthu walipira kale duty galimoto kuchokera ku Songwe akafika pa Chilumba nawonso apa Chilumba akufuna kena kachi ampasi akamafikaso pa Kasungu apa Kasungu sunawonso akulamulanso kuti tipase nisoni jani tipase nisoni kena kache kusonyeza kuti Malawi apanika kwambiri muziko lawo lomwe nchifukwa chake Malawi First ife timangoswa basi sitimanyengerera munthu timangoyenda pakati kungonenapo chilungamo mademo andi mademo awawa kumene tikupita situpita kwa DC tikupita ku MRA offices amene akakhale ku Nzuzu apita ku MRA offices akusongwe apita ku MRA offices ku Mangochi apita ku Mangochi ku MRA Zomba MRA Bulanta MRA Lilongwe MRA zonamizana kuti tizinamizana ndi ya DC ya kunoko kuti tizipita kwa DC siziteka ife tikupita ku MRA komanso malo onse amene tachula ku NRB tikafikako kwina konse tikafikako chifukwa Amalawi ife tatengedwa ngati ndife makape agalu amene sitini akukhala muziko lino dzina langa ndine Henry Chiwindi pakati pataona boma linatsindika kuti wina lesa kwena kuti akhale ndi ziphaso kuti azathe kukwanitsa kuvota 2025 komano tikaonetsetsa vuto la ziphaso zaonetseka zimenezi zikuvuta kwambiri kuti anthu akhale nazo ngati Malawi First popeza kuyambira kuchitipa mpakana ku Nsanje anthu akuvutika kwambiri zitakhala kuti mwina boma lakakamira kuti silipereka mwayi kwa anthu kuti alesa azathe kuvota mwaufulu malinga amene mukufotokozera ineyo muzatani ngati Malawi First
zitakhala kuti zili choncho ife tizamemeza nzika za dziko lino kuti zipite pansewu monga amene tamemezera pano. Kodi ulendo unotu sikuti ati mene tikupita pansewu pa tikupitira MRA yokhatu, tikupitiranso amene wa NRB ndi boma limene kuti asinthe ndondomeko yawo yachisankho. Iyo ngati ali ndi mapulani obera ndiye kuti akungotaya nawo nthawi chifukwa ifeyo ngati nzika tili ndi kuthekera kofuna amene tifuna tizavoterere. Ngati iwo akakamira tizipitabe pansewu, ndipo mademo amene wakapusa sitikuziwa kuti mene tikulowa pa 8 tizabwerako liti. Franklin Tambalika from Zodiac. Panali pa 17 July pamene munachititsa msonkhano wa Atolankhani. Tinafunsa nduna azofalitsa nkhani Moses Kunkuyo kuti mwina ayankhepo pa zimene munafotokoza zija. He said kuti issue opereka ultimatums cannot work on constitutional matters. I think ndikugwizana ndi zimene anafunsa mbale uja. And kupereka 10 days mwina kwa boma ndizovuta kuti akwanitse kupanga respond. Why not give government an opportunity maybe to have a dialogue with you? He said kuti why not give dialogue a chance? The issue of officially writing responsible authorities to respond to your concerns still comes in. Muchitapo pachani ngati Malawi First, because it appears kuti mukumango bwera pano Atolankhani teni tufuna ma issues akuti titanizeni kupanga amplify, but following the right channels in terms of addressing your issues, that is a concern from the government side. I just wanted to hear from you kuti mwina issue opanga court government officially so that those issues are addressed. What are you doing? Choyambirira ndithokoze kwambiri Franklin Tambalika kuchokera ku Zodiac chifukwa cha funso lanu la nzeru kwambiri. Kutero kwa imene tikupanga pano endewo official yo, that is why iyeyo Kunkuyu minister yana kuyankhani chifukwa anaandira official communication kuzera pa Times. Ndiye amafuna sokalata ina yachani chifukwa iyi ndiye ndi direct, iyi ndi contact and direct yoenda straight makuti oti panosa akutimveraso. Ndiye ifeyo tinapereka 10 days. Anaona ngati 10 days yosaka na titana. Ifeso tu anena kale apongolani kunena kuti sicholinga chatu kuti tizipita pansewu. Ndi mmene mavuto alili Malawi muno koma akutiputa dala chifukwa kufuna ife aziti yesa ndiye nthawi yoyesa na inata komanso akamanena kuti cannot work nthawi yaweja ndiye ndimezi machita work chifukwa nthawi yake yaweja amapanga sonawonso tu amachita issue statement ndikuperekaso ultimatum ndiye zinali bwino nthawi imeneji zisakome pano pa kapena zisavute pano pamene mbuzi kapena galu wagunda mbuzi koma kapena mbuzi yagunda galu iya zisakome panoyo. Ndi chimodzimodzi nthawi imene akathamanga ndipo akukuyuta amathamanga ali musuti limodzi ndi president limodzi ndi Malemu Chilima ali musuti umadabo kuti iyo anthu awa kusukulu sanapite saziwa kuti anayenera kuvala sports wear. Yes, so sapwekerero komanso kungonjezera bwana Sam nkhani ndiona kuti titabwera pano Malawi First idalankhula kuti aboma aitanise mbali zonse zokhuzidwa akhale pansi. Ndikuti akadakhala kuti aitanisa mbali zonse zokhuzidwa ndi kukhala pansi ndi chikhulupiriro kuti Malawi First sinakapanga decide yopita pansewu pa 8 pano. Zikomo kwambiri. I am Clement Chinoko. I'm representing Nation newspaper. I've got 2 questions. The first one is when you said that when you issued an ultimatum, you said that you wanted MRA to do consultations before implementation of the stamp tax that you're talking about. We have seen the Malawi Revenue Authority doing some consultations. I would like to know if you appreciate that. My second question is that from now towards the day you want to hold nationwide demonstrations, we only have got 8 days. Have you gotten authority or permission from authorities and the police? Have you informed them about what you want to do? Thank you. About what we want to do. As a citizen of this country, we've got that right, and we know that we need to follow the channels, and we'll make sure that we formalize everything. For the MRA, as said by my colleague,
that the idea is good, but you don't implement something that you have started already before consultation. So what they have done is to go and do the activity before consultation. First of all, they should have consulted the people before doing the actual thing. So we feel that is out of order. That is why we are telling them to stop this nonsense, because Malawians are suffering a lot. Businesses have suffocated a lot in Malawi due to the economy, ailing economy, Malawi's economy, where mostly, we have thieves in government. Thank you so much. I did the consultations myself as well, asking my fellow journalists if there are more questions. So it seems they have exhausted the questions. We'll now move to the last item on our program agenda, which is the closing remarks from either of the high table, and the president of Malawi Fest is going to finalize. Thank you. Tithokoze kwambiri members of the press chifukwa cha mkumano umene mkumano tikabweretsa apa cholinga chathu kwambiri timafuna kuti inuyo mutenge uthenga umene ukapeze amalawi enu ake chotero kupezeka kwanu malo anu sitichitenga chinthu chophweka timakuyamikirani kwambiri amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli ife pano tinafika ndi cholinga chona kuti ndithu tikulimbikitseni mavuto amene tikukumana nawo tiyeni tigwirane manja pali zinthu zambiri zimene ifeyo monga ngati nzika zimene tikudandaula timakamba nkhani ya ma strike amene akumveka ku anzathu aza umoyo amene chifanyo nati nawonso akuyimiridwa ndi mabungwe amene ku mabungwe eko kuli anthu amene amatha kumakangolandira zinthu zija anzawo andikuwasiya timafuna tipezerepo mwayi kuna kuti ayi anzathu aku health uku tiyeni tithandizire maneses yathu tikayang'ananso aphunzitsi a 2016 2017 ndi aja akungokhala aja lerolo ngati njira imene ayipeza ndi ija yomango phatikizirapo anthu ma initial primary teachers tipange zoterezi zimene sizikuthandiza tikuyang'ana issue ya anthu amene adachotsedwa ntchito adapuma ntchito ma pensioners amene zinthu zawo sizikuyenda mmene ndikukamba pano akuluakulu ena awiri wina anapangidwa paralezi wina ali vuto la impsyo akugona ku Capitol Hill uko koma boma silikuatani kodi silikuathandiza chotero timafuna tikambe zimene zizoti anthu amene munawauza kuti mwalemba ntchito ndikungoanamiza lero kumango ayika pa initial primary teaching aja mukumanena zoti mwaonjezera anthu 4200 aja please tawalembani ntchito kuti zinthu ziziyende Malawi akomere wonse maneses athu aja amene akungokhala aja pano pato anthu ayamba kuyeranso njinga zakabaza nanji mphunzitsi wayambanso kuyendesa njinga yakabaza anthu kumafunsa kuti awanali kuti tisi nanga chikuchitika ndi chani zimene zikuonesa kuti dziko lathu la Malawi pa leadership atsogoleri athu amakhala bwino pofotokozera chinthu pamene ali kunja koma when it comes kuti amuthandize munthu uja zinthu zikuvuta ndiye timati tatenganipo ni gawo aphunzitsi aganyiwa sumuna alembe kuti akhala aphunzitsi aganyu tayikeni pa payroll alembeni ayambe kugwira ntchito anzathu apeshoniwa tawathandizani kuti nawonso ndalama zawo ndithu athandizike ena afuna kulipirirana koma zikuoneka kuti ndizibwana zenizeni zimene zikuchitika mboma lathu zikoma kwambiri. Yeah, you do not have any other concluding remarks? No, I don't have. He has finished everything. Thank you very much. Thank you so much. That marks the end of our program, this press conference by Malawi Fest, the People Fest. I'll ask Mr. Franklin Tambariga to close with a word of prayer. After that, we'll proceed to one-on-one interviews. Thank you. Let us pray. Dear Heavenly Father, you were with us when we were starting this meeting this morning. We thank you for being there. We've discussed a number of issues for the greatness of our nation, Malawi. Father, as we move out, we ask for your guidance. Give us wisdom, O God, so that we discharge our duties diligently. In Jesus' name, Father, I pray. Amen. iya bandiye pamapeto pa mkumano wa nkhani omwe anayitanitsa ndi Malawi Fest muno mwa mzinda wa Lilongwe pakapedwa nkhani zosiyanasiyana koma nkhani yaikulu ndiyo kuti iwo akonza zionetsero pa 8 August. Dzina langa ndi Blessings Mpenganjira naenda nzangu kochuluka amene magwira nawo ntchito mkonzi anali Tawonga Sabola pakamera panali Malinga Chenda Haiten Chilemba osayiwalanso Henry Chulo pakadali pano tikubwezeretseni ku nyumba yathu yolutsira mawu mu mzinda wa Blantyre.
anafunsa ku conference imene anachititsa lero ku Lilongwe.